Czy Ojcze Nasz ma swój odpowiednik po śląsku? Sprawdźmy to. Jest, ale czy jŏ to przeczytōm, to niy wiym. Teraz bydzie edukacyjnie. Ojcze Nasz po ślōnsku. Ôjduczku świynty, keryś je w niebie, dzisiej my wszyscy rzykōmy do Ciebie. Wiysz, że Ślōnzoki dycki Cie chwalōm. To niy je Ojcze Nasz po ślōnsku. Tu możecie se zerknōńć. Ale fajne, to czytōm dalej. Wiysz, że Ślōnzoki dycki Cie chwalōm i Twe krōlestwo zachwalać wolōm. Niych Twoja wola zowdy tu bydzie, bo przez niã durś nōm pōmagŏsz w biydzie. Twa wola musi być tukej i w niebie, ôna nōm sprzyjŏ w kożdej potrzebie. Dej nōm chlebiczka tego dziynnego, bo wiysz, że ciynżko wyżyć bez niego. Bez ta modlitwa ôdpuść nōm winy, a my i innym tyż ôdpuszczymy. A to je rzeczywiście z tego. Sprŏw, by nŏs nigdy niy kusiōł dioboł. Właśnie. I co